Ju ju bekkunore. Ecche 9 tarik January 2025 sal. Ecche dinno Arunachal Pradesh-o Changma Hajongunotte ikko itihasik din. Ecche dinnot 29 bojor age Bharodor Supreme Court-e ekkan landmark judgment pass gocche, National Human Rights Commission versus State of Arunachal Pradesh case-anot. Ei judgment-anotte Arunachalo Changma Hajongunor odhikar rokka oi age ejo song, bek odhikarani no peleyo. Dugor hoda olode ei landmark judgment-an pana sotteyo ejo song Supreme Court-e je direction-ani diye, sini ejo puro guri implement no oi. Sorkare ejo ama buro buriunor, ama bap maunor citizenship application-ani process no gore. Ei 29 bojore besibak amar borjonun mara pocchon, bana hoyekjon baji agon. Sorkar loi juddho gorana ikko sigon jadotte uccho noi. Ami hiju odhikar peleyo, gelode 29 bojorot Arunachal sorkare Changma Hajongunore je sai odhikarottun bonchito guri ragebar hakke nuo plan noi eje, jemon Changma Hajongunore relocation guribar plan, illegal census, RPC ani cancel guri dena, eviction, hotipuron no dena, pillar garinei Changma adamani bhag guri dena. Dugor bisoy olode ei issue anit je ama hoyekko neta une situation ani harap goron, bhul decision lonatte ba bhul hodatte. Ei moddhe ekkan gom jinis jiyen oye, siyen olode Chakma Development Foundation of India, CDFI, Chakma Hajong Rights Alliance, Chakma Hajong Elders Forum samneni ejana. Arunachalot jedokkani problem ecche goto hoyek bojorot, ei organization-une milinei Arunachalor Changma Hajongunor odhikar protect guribatte dole guri ham guri jadon. CDFI 1996-or Supreme Court-o judgment-an implement guribar chesta gorer, jade ama burounor citizenship application-ani process oi pa. CDFI NHRC-t complain gurinei 14an application burounor jinir bek procedure-ani thik age, hono bhul nei, siyeno ugure NHRC-re convince gurinei NHRC-e Bharat sorkar aro Arunachal sorkarottun ei 14an application-o ugure report submit guribatte hoye. Application-ani sorkare accept guribo ba reject guribo, siyen sorkare NHRC-re jane hebo. Sorkare ejo song jobab di no pare, hintu je ekdin hamakkai guri jobab di hebo. 30 April 2024-ot NHRC-e Bharat sorkar aro Arunachal sorkarore reminder padiye action taken report submit guribar ei 14an application-o ugure. Ei case-ano bepare CDFI-or founder Suhas Chakma already explain gocche, siyen suni pariba. For the first time, National Human Rights Commission-or maddhomedi burounor je citizenship application-ani age, siyeni process guribatte ami ekkan light degir. 1996-ottun dhuri ekhono porjonto se light-to bondo oi age, jodio ama favor-e judgment elo, se judgment-ani implementation no onar phole ami duli duli agi. Supreme Court-ot je petition-an age, sen 2019-ottun dhuri ekbaro hearing noi, tumi siyan hobor po. Te Supreme Court-e bana ekkan issue decide gore, siyan olode citizenship application-ani hondokke guri process obo, no obo, or not. Hintu Supreme Court-e jehetu appellate court, te hono ek ekkan application te consider no gore. Te siyanor dristite jehetu Supreme Court-ottun hono aja nei, sena bade pori age, ami aro ekkan open gojjei, jiyan hinamai CHAF, hinamai SARA ar CDFI milinei, siyan olode buro manuchunor je citizenship application age, sini hon guri process gora jai. Haron siunor citizenship application jotokkon porjonto process no obo, sittun jodi ikko manuj porjonto jodi citizenship no paide oi, ta sale ami jonommo refugee hole hole thebo. Te ami jekke National Human Rights Commission idu complain gojje, te National Human Rights Commission idu uttor diye, state government-e ebong Union of India, tara dono side-e nije hoda hoyon. Te siyeni ami hinamai clarify guri dei, te siyan ugure ekkan discussion do poredi ebo. Te mui je ekkan jinis hobar sangor, siyan olode National Human Rights Commission-e 28 tarik December-ot hoyede, ami je 14 jon applicant, best of the best, je case ani age, jiunor bek document ani age, citizenship pebatte, citizen ijebe qualify guribatte, se 14an application ugure Ministry of Home Affairs ar Arunachal Pradesh government-e uttor dido. Te siyen jodi ser sapta moddhe uttor don ba at some point of time jodi National Human Rights Commission-e jodi se 14 an application-o ugure jodi decision loi di oi, te mor bichas se manuchchune citizenship pebak ba NHRC-e ekkan opinion dibo tara citizen oi noi. Te for the first time 1996-or judgment-o poredi NHRC se por je team-o ecche, sekke tun duri je ekkan proactive hinamai stand loye, siyen ikke hinamai atte atte guri phol der. Mui je last point hobar sang, please monot ragiyo, citizenship issue, jiyeno ugure fantastic order ecche, RPC issue, jiyeno ugure hinamai NHRC idu Arunachal Pradesh government-e uttor di no pare, siyeni pending guri ekmatro SAF, SARA ar CDFI deal gotton. Deban Khatan, Modokkonala, 132 KV line, Dharmapurot je hina manuchunore ottachar guribar siyon, je hono manobadhikar violation Arunachalor Chakma Hajong unor ugure or, siyon olakke SAF, SARA ar CDFI or je team-o age, ami guri. Tumi do Suhas Chakmar explanation an sunila. Arunachalot jedokkani problem ecche, se bepare honna ham gorer, jodi ami compare gori hon organization-o gom ham gorer, Arunachalo Changma Hajonguno odhikarotte, especially 1996-or Supreme Court-o judgment-an implement guribar. Dega jaide bana CDFI, SARA, SAF-e milinei gotton. 29 bojor bidi gelogoi Supreme Court-o judgment-an. Samnendi challenges ei ei thebo, hintu Arunachal Pradeshor sadharon Changma Hajongunor monot ragana dorkar age. Odhikarotte fight gotte jade bul huj di no jai pa. Aro CDFI, SARA, SAF-e jigune dol ham guri jadon, tarare se organization-unore support gorana dorkar age. Te iddur hoine ecche special report-tan iyot saj gurim. Te bekkunore arok pola juju.